percaya akan Tuhan. Dat we mogen weten dat Hij onze beschermer is. Tuhan selalu membela kita. Altijd met ons. Selalu menyertai Onze kracht, amen. kekuatan kita. Laat onze harten openstellen deze ochtend. Kita membuka hati kita, Bapak Ibu. En laten we ook open zijn voor het volgende nummer. Het nieuwe nummer die we gaan leren samen. Waarin we zingen. U bent onze steun. Als we dit nummer zingen, laten we dan de goedheid van God overdenken in onze levens. Onze persoonlijke getuigenissen. Zodat we zijn grootheid in onze levens hebben mogen zien. Laten we staan. Als we het volgende nummer zingen. Kita fokus kepada Tuhan pagi hari ini, Bapak Ibu. Mogen
God van Israël. Bapa dari Tuhan kita Yesus Kristus. En de Vader van van de Heer Jezus Bapa Christus. kami mengucap syukur terima kasih En wij danken u atas setiap keberadaan kami pagi hari ini. voor onze aanwezigheid Engkau vandaag. telah menuntut kami En u heeft ons geleid datang dalam rumah-Mu om hier te komen in uw huis. dan dengan hadirat-Mu kami boleh merasakan rahmat-Mu ya Tuhan. En met uw aanwezigheid hier mogen wij, Vader, ervaren. Dan biarlah setiap pujian penyembahan kami En dat elke lofprijs en aanbidding van ons is. saat ini Tuhan mendobrak surga Dat mag een doorbraak mag zijn voor in de hemel. dan setiap para malaikat berseru juga bersama-sama dengan kami. En dat alle engelen, heren, ook met ons samen, Heer, mogen Mengatakan verleiden. bahwa Engkau adalah Allah satu-satunya. En dat zij ook samen met ons mogen zeggen dat u de enige God bent. Allah yang nyata, Allah yang hidup, Een God die leeft, een God die bestaat Allah is. yang selalu menyertai umat-Mu. En een God die altijd over zijn volk ontfermt. Dan biarlah turun pagi hari ini mana surga makanan rohani kami Tuhan. En dat Heer zal mag neerdalen, Heer, onze mana, Heer, de voedsel. Akan bersama-sama semeja dengan Engkau. En dat we samen met u aan één tafel mogen zijn. Buka mata rohani kami Tuhan. En open onze geestelijke ogen, Heer. Telinga kuping kami. En ook onze oren, Heer. Sehingga apa yang kami tabur, apa yang kami dengar pagi hari ini ya Tuhan. Opdat wat gezaaid wordt, Heer, dat wij horen. Semua oleh karena hati-Mu saja Tuhan. Dat enkel alleen vanuit uw hart Engkau komt. mengasihi kami Tuhan. U heeft ons lief, Heer. Engkau tidak akan pernah melupakan, meninggalkan kami. En u vergeet ons nooit, u verlaat ons nooit. Kadang kami yang sering melupakan Engkau ya Tuhan. En vaak zijn wij degene die u vergeten zijn. Ampuni kami ya Tuhan. En vergeef ons, Heer. Bicaralah pagi hari ini. En spreek tot een ieder van Dan ons. kuasai hati pikiran kami. En Heer heeft de macht in onze hart en onze gedachten. Khususnya hamba-Mu ya Tuhan. En speciaal Heer voor uw dienst. Bersama-sama dengan penterjemah. Samen met degene die het vertaalt. Urapi kami Salve ons, Heer. dan juga teman-teman saudara kami yang saat ini mengikuti melalui live streaming En ook zij die via de livestreaming ons volgen. dimanapun mereka berada. Waar men zich ook bevindt. Terima kasih Bapak. Dank u wel, Kami Vader. siap duduk di bawah kaki-Mu. En we zijn klaar gereed, Heer, om aan uw voeten te Dan kami zitten. mengucap syukur berterima kasih En wij danken u daarvoor. di dalam nama Tuhan In Yesus. de naam van de Heer Jezus. Amin. Silakan duduk Bapak Ibu. Shalom, Neem selamat uw pagi. plaats, broers en zusters, shalom. Bagi saudara juga yang dimanapun berada En ook zij die waar men zich ook bevindt. di melalui Facebook GSKI Rotterdam. Facebook GSKI Rotterdam. Kita bertemu di udara. Dat wij elkaar mogen ontmoeten in de lucht. Saudara yang ada di Indonesia, Zij die in Indonesië dimanapun zijn. berada, Nogmaals, waar men zich ook bevindt. Tuhan mengasihi kita De semua. Heer heeft in ieder van ons lief. Amen. Bapak Ibu saudara yang saya kasihi, Broers en zusters. satu hal yang dimana anak-anak Tuhan, orang-orang percaya yang di dalam pergumulan mereka Het is voor ieder van ons die in die proces in hun leven zitten. satu hal yang terpenting Wat één ding wat belangrijk yang is, dimana banyak anak-anak Tuhan, orang-orang percaya waarin vele gelovige kinderen van God yang bermasalah, die problemen hebben of moeilijkheden hebben, betapa tidak mudahnya itu kita mempercayai Allah. is hoe moeilijk het is om God te vertrouwen. Tidak mudahnya mempercayai pribadinya, Moeilijk om als zijn persoon te vertrouwen. sehingga kita dapat menyandarkan kepala kita kepada pundak Allah. En waarin wij dus onze hoofd op zijn schouder neerlegt. Dan kita berkata, En dan zeggen wij, Elohim Yahweh Allah Bapa Surgawi, Elohim Yahweh, Vader in de hemel. aku percaya kepadamu Tuhan. Ik geloof in u, Heer. Mungkin kalau kita di dalam lagu-lagu nyanyiannya itu lebih gampang En misschien tijdens het zingen is het voor ons makkelijk om het uit te spreken. daripada prakteknya, Pak. Dan dat het in praktijk gebracht Dan wordt. ini dialami banyak anak-anak Tuhan En dit wordt door vele kinderen van God ervaren. sebagai pergumulan. Als een deel van hun strijd. Tidak mudah En het is niet makkelijk untuk mempercayai Allah. om God in God te vertrouwen. Tidak mudah Het is niet makkelijk mempercayai pribadinya. om in zijn persoon te vertrouwen. Karena Als kenapa? persoon, waarom? Karena Tuhan itu tidak kelihatan. Want Bapak Ibu. God is onzichtbaar.
Sedangkan masalah hidup, En dat zelfs het leven van ons, het moeilijke leven van ons, ya, problemen van het leven, ya, masalah hidup het probleem van het leven, yang kita hadapi wat wij moeten meemaken, ada di depan mata kita. dat is dus voor ons, Ya. Dan seakan-akan dat zelfs tidak ada sambungan antara masalah hidup dengan Tuhan yang tidak kelihatan itu. ja, terwijl het probleem van het leven waarmee wij worden geconfronteerd zich voor onze ogen afspelen alsof er geen verband zit tussen de problemen van het leven en de onzichtbare God. Saudara bisa ngikutin saya? Ja, kunt u mij volgen? Yang di rumah juga. Ook zij die thuis zijn? Ya. Tidak ada jembatannya, Bapak Ibu. Ja, er is geen jembatan, er is geen brug. Ya, yang menyambungkan Ja, masalah kita ini dengan geen, Tuhan. ja, er is dus geen brug dat verbindt met God. Tetapi karena kita memang dari awalnya, dari mulanya, dari sononya, Bapak Ibu. Maar omdat wij vanaf het begin van onze bedovergrootouders of vandaar toen, Memang kita asalnya orang-orang yang beragama, wij zijn de religieuze mensen, orang yang percaya kepada Tuhan. wij die geloven in God, Puji Tuhan, Bapak Ibu. prijs God. Dan memang itu salah satu saya senang sekali, saya bangga. En dat is een van waar ik mij trots in ben. Orang tua saya Dat mijn ouders didikan, memberi ajaran dari kecil mij opvoedt vanaf kleins af aan mengenai Tuhan. om God te kennen. Ini value, nilai yang luar biasa. En dit is een waardevol. Kalau saya lihat ya, En als ik zie, kayak Chelsea, zoals Chelsea, Beatrice, sudah dari kecilnya. vanaf kleins af Walaupun mereka aan. mengerti ya nggak apa-apa. Ook al begrijpen ze het niet of kunnen ze het niet volgen, dat geeft niet. Terus. Wij moeten ze daar door steeds weer te geven. Amen, broeders en zusters. Luar biasa. Buitengewoon. En ik ben heel blij, ik ben heel trots. Bisa Dat kan. dari kecilnya diajarin. Dat het mogelijk is om vanaf kleins af aan dat wordt meegegeven of geleerd. Ya. Kita memang yang percaya kepada Tuhan, En wij yang kita geloven diajar dari dat wij geleerd untuk worden bergantung dan percaya kepada Tuhan. om afhankelijk te zijn en te vertrouwen in God. Ya, sampai-sampai Dat zelfs sampai saat ini ya, nu kita dapat menerjemahkan kepercayaan kita. dat we het ook mogen gaan vertalen of omzetten in wat onze vertrouwen betreft. Sehingga kita juga dapat mengatakan aku percaya kepadamu. Tuhan. Waarin wij dat ook aan kunnen geven of zeggen van ik vertrouw op u God. Walau sebenarnya belum benar-benar percaya. Waarin eigenlijk wij nog niet waarlijk in vertrouwen. Saudara ngerti nggak saya? Begrijpt u wat ik bedoel? Amin. Ya. Kan konyol saudara. Ja, het is eigenlijk een beetje raar. Kelihatannya konyol Het ziet er heel raar uit. Voor de mensen die niet in de Heer geloven, ja, waarom denkt men dan? Waarom moet je naar de kerk gaan? Of waarom ga je in God geloven? Kan dunia yang kita De tinggal wereld ini kan waar wij ons bevinden of in leven, filosofinya de filosofie van de wereld eerst kijken en dan geloven. is ja, eerst kijken en dan pas geloven. Lihat dulu baru percaya. Eerst kijken en dan pas geloven. Amin Bapak Ibu. Amen. Di sini kan begitu rata-rata Zo is semuanya. het algemeen is dat zo. Semua harus empiris. Alles moet dus empirisch zijn. Harus dialami dulu, harus Men moet eerst het gaan ervaren. empiris artinya Men moet eerst gaan ervaren. bisa dicium. Je kan het, dus je kan het zien, men moet eerst ruiken, men moet het eerst zien. Bisa diraba. Men moet het eerst kunnen voelen. Yang ada 5 zintuigen. De 5 Lima zintuigen indera, van de mens, de 5 zintuigen van de mens. Ja kan? Itu kan rata-rata orang dunia Het kan is algemeen, dus de mensen in de wereld. Walau kita belum benar-benar percaya, En we nog niet helemaal tapi oleh vertrouwen. karena latar belakang kita, Maar omdat onze oleh achtergrond, karena didikan
de kita opvoeding diajar oleh orang tua, geleerd worden door onze ouders of meegekregen door onze dan kita ouders dibesarkan di Indonesia, en ook grootgebracht, ya, zoals in Indonesië, sehingga dat zelfs, bagaimanapun juga ya kita percaya hoe dan ook, ondanks dat we toch daarin vertrouwen, in geloven. walau sebelumnya belum tentu benar-benar percaya. Ook is Ya, kan? ondanks dat het nog niet waarlijk vertrouwt, Nah, di dalam kisah ya saudara, di mana Tuhan in het Yesus verhaal waarin de Heer Jezus ya, dia pada satu waktu meredakan angin ribut, dat hij de storm stil liet houden. Tadi saya senang juga kita En net vond ik heel fijn om het lied te zingen, karena nggak asprak ini. terwijl het eigenlijk, we hadden helemaal geen afspraak wat betreft het lied dat wij hadden gezongen. Kaulah kekuatanku. Het lied dat zong van U bent mijn kracht. Kayaknya udah pernah dinyanyi di sini. Ja, we hebben al. Nee. Oke. Kayaknya belum pernah dinyanyi di sini. Sudah ya. Tapi mungkin karena keyboardnya Maar omdat masih misschien het keyboard, een nieuwe keyboard. luar biasa sekali. Puji Tuhan. Buitengewoon. Prijs God. Ya, saudara. Jadi satu waktu Tuhan Yesus Dus was het tijd dat de Heer Jezus ya bersama-sama dengan murid-muridnya samen met zijn leerlingen, ya setelah Tuhan Yesus seharian dia nadat de Heer Jezus de hele dag mengajar orang, mensen gingen leren, seharian dia pelayanan. de hele dag had hij dus de bediening Ya, gedaan. di dalam Markus pasal yang keempat, Bapak Ibu, In Marcus 4, ya, sudah dapat membukanya, Markus pasal yang laten we keempat. openen Marcus 4. Ya, di sini Tuhan Yesus En hierin memberikan satu pelajaran bagi kita, geeft de Heer Jezus een soort les aan een ieder van ons. dan makna dari pelajaran ini, En de betekenis ya, van dit verhaal, bahwa di dalam menghadapi pergumulan, en dat wanneer wij in die strijd zijn kita di dalam menghadapi masalah of problemen in onze leven ervaren, Bapak Ibu, kita harus percaya, kita harus bersandar. dan moeten wij geloven, maar ook ons steunen. Saya katakan lagi En nogmaals, di dalam kehidupan masalah pergumulan kita, in onze leven, in de problemen van ons kita leven, harus tetap percaya dan bersandar penuh en moeten wij geloven, maar ook vol vertrouwen hebben kepada Tuhan tot God, tanpa kita mencurigai Tuhan. zonder dat wij God daarin misbruiken, Mencurigai itu artinya argwaan geven. Ya, mencurigai itu artinya di mana kita Argwaan kadang-kadang memiliki is dat prasangka ya. ja, dat wij dus, de argwaan is dat wat wij dus een beetje argwanend zijn. Ya, yuk kita lihat, kita baca ya Bapak Ibu ya, di dalam Markus pasal yang keempat. Marcus 4, Ya, kalau saudara sudah mendapatkannya, en als u het heeft gevonden, katakan amin zeg bersama-sama. dan amen als u het heeft gevonden. Ya, Markus pasal yang keempat ayat 35 sampai 41. Ya, ini mungkin di anak-anak sekolah juga dia sering diceritakan tentang cerita ini. Ja, Marcus 4 vers 35 tot 41. Saya akan bacakan bagi saudara ya. Markus 4 ayat ke-35. Angin ribut diredakan. Pada hari itu, waktu hari sudah petang, Yesus berkata kepada mereka, "Marilah kita bertolak ke seberang." Mereka meninggalkan orang banyak itu lalu bertolak dan membawa Yesus beserta dengan mereka dalam perahu di mana Yesus telah duduk, dan perahu-perahu lain juga menyertai dia. Lalu mengamuklah taufan yang sangat dahsyat dan ombak menyembur masuk ke dalam perahu sehingga perahu itu mulai penuh dengan air. Pada waktu itu Yesus sedang tidur di buritan di sebuah tilam. Maka murid-muridnya membangunkan dia dan berkata padanya, "Guru, engkau tidak peduli kalau kita binasa." Ia pun bangun menghabis angin itu dan berkata kepada danau itu, "Diam, tenanglah." Lalu angin itu reda dan danau itu menjadi teduh sekali. Lalu ia berkata kepada mereka, "Mengapa kamu begitu takut? Mengapa kamu tidak percaya?" Mereka menjadi sangat takut dan berkata seorang pada yang lain, "Siapa gerangan orang ini sehingga angin dan danau pun taat kepadanya?"
Ja, Marcus 4 vers 35 tot 41. Aan het eind van die dag, toen het avond was geworden, zei hij tegen hen: laten we het meer oversteken. Ze stuurden de menigte weg en namen hem mee in de boot waarin hij al zat, en voeren samen met de andere boten het meer op. Er stak een hevige storm op en golven beukten tegen de boot, zodat die vol waters kwam te staan. Maar hij lag achter in de boot op een kussen te slapen. Ze maakten hem wakker en zeiden: meester, kan het u niet schelen dat we vergaan? Toen hij wakker geworden was, sprak hij de wind bestraffend toe en zei tegen het meer: zwijg, wees stil. De wind ging liggen en het meer kwam helemaal tot rust. 40. Hij zei tegen hen: waarom hebben jullie zo weinig moed? Geloven jullie nog steeds niet? Ze werden bevangen door grote schrik en zeiden tegen elkaar: wie is hij toch, dat zelfs de wind en het meer hem gehoorzamen? Jadi setelah Tuhan Yesus dan murid-muridnya seharian pelayanan, dus toen de Heer Jezus met zijn leerlingen bediening hadden gedaan, Yesus mengajar banyak kepada orang-orang. En Jezus gaf les aan vele mensen. Memberikan perumpamaan tentang seorang penabur, perumpamaan tentang perintah. En gaf voorbeelden. Hij gaf voorbeelden aan een boer en alle andere voorbeelden aan zij die dat hoorden. Dan setelah itu petang hari, setelah mereka bersama-sama dengan Tuhan Yesus. En toen de leerlingen samen met de Heer Jezus waren, murid-murid Tuhan Yesus, dan akhirnya Yesus mengatakan kepada murid, ayo kita nyebrang lewat danau. En toen zei de Heer Jezus tegen zijn leerlingen: kom, laten we in de boot en dan gaan we naar de meer varen. Dan mereka naik perahu, saudara. En men ging op de boot. Nah, salah satu karakteristik een van de karakteristieken dari Danau Galilea van het meer Galilea, ya, atau Danau Tiberias, of wel van het meer van Tiberias. Salah satu karakteristiknya, een van die karakter ya, adalah di mana selalu ada angin badai. Is er dan altijd een storm yang bisa datang die onverwachts, tanpa terprediksi, saudara. Onverwacht dus kan komen. Ya, begitu kira-kira catatan. Zo ongeveer. Di dalam arkeologi, in de archeologie van de Bijbel. Ya, mengenai danau ini. Wat betreft het meer. Ya, dulu rupanya mereka belum ada. En vroeger hadden ze dus nog geen weerman. Hadden ze dus geen weerman die het weer ramalan cuaca gitu. Ja, dus vroeger hadden ze dus niet iemand die even het weer ging voorspellen. Kalau sekarang kita udah En nu in deze tijd zijn we heel modern. Kita udah tahu nanti 14 hari kemudian ini kita pakai batik lagi atau pakai jaket nanti. En wij weten dus over 2 weken weten wij hoe wij ons moeten kleden qua weer. Iya kan? Apakah nanti datang hujan? Ja, komt er dan, en dat weten we dan hoe over 2 weken gaat, komt er dan regen. Tapi pada zamannya Tuhan Yesus belum ada. Maar in die tijd van de Heer Jezus was dus niet zo'n persoon die dat aangaf. Ja, jadi ini salah satu karakteristik dari Danau Toba. Dit is één van de karakteristieken van het meer. Salah ngomong. Hij zegt Danau Toba in Danau Galilea. Bahwa het meer, angin ribut datang, dat de storm onverwachts kwam, tanpa terprediksi, zonder dat men daarvan op de hoogte was. Dan ini mirip. En dit is mirip sekali dengan kehidupan manusia. En dit kan je bijna gaan vergelijken met het leven van de mens. Yang setiap saat bisa menghadapi persoalan. Dat op elk moment problemen in hun leven kunnen tegenkomen. Tanpa kita tidak tahu. Zonder dat wij het niet zien aankomen. Badai kehidupan. Het storm in onze leven. Topan yang dahsyat. Ja, dat een storm, een krachtige storm. Yang mengakibatkan ombak berlembur di perahu hidup kita. Dat zelfs de storm, de hoge golven waar wij in zitten in die boot.
tanpa kita prediksi, dat wanneer wij dus onbewust dat we het meemaken, tanpa kita bisa bewust meramalkan, worden, en dat we daar onbewust van, tanpa bisa kita duga, en dat we daar dus onbewust ons daarvoor voorbereiden. Ada amin Bapak Ibu? Is er amen? Ya, saudara bisa ngerti apa yang saya Kunt u maksud? mij volgen? Ya, kehidupan seperti ini, En hetzelfde leven als dit wat net is beschreven, yang dimana kadang-kadang waarin soms badai topan datang di dalam kehidupan kita, die storm in onze leven komen. dan masalahnya tanpa kita bisa duga, tanpa kita bisa prediksi. Zonder dat wij daarvan bewust van worden of verwachten. Ini adalah kehidupan yang mencemaskan Bapak Ibu. Dit is een leven waar dat eigenlijk wij heel serieus in moeten omgaan. Dan udah pasti di antara kita En het is zeker dat onder ons ya, sedang menghadapi kesulitan hidup. Problemen hebben in ons leven. Mungkin saat ini kita dihadapi masalah Misschien kesehatan, hebben wij dus de problemen in onze gezondheid. masalah ekonomi, Of masalah problemen in rumah de tangga. economie of het gezin. Dan yang paling gak enaknya itu En saudara, wat nog niet fijner is, bisa mengganggu damai sejahtera kita, ya kan? dat alles kan dus onze blijdschap daarin verstoren. Lihat aja ini murid Yesus. Zie maar naar wat we hebben net gelezen over de leerlingen van de Heer Jezus. Murid-murid Tuhan Yesus. De leerlingen van de Heer Jezus. Sudah berapa lama mereka bersama-sama dengan Tuhan Yesus? Hoe vaak zijn ze dan niet, lopen ze met de Heer Jezus mee? Udah berapa lama Hoe vaak, mereka diajak oleh Yesus? hoe lang hebben ze dan niet van de Heer Jezus de lesstoffen Udah meegekregen? berapa banyak mereka melihat keajaiban kebesaran dari En Tuhan hoe Yesus? vaak hebben ze dan niet de wonderen van de Heer Jezus zelf gezien? Ya. Dan sewaktu mereka menyeberang danau itu, En toen zij in die boot over die meer gingen varen, di luar perkiraan mereka, in hun onbewustzijn, mereka nggak menantikan bahwa Yesus itu akan ngantuk dan ketiduran. ja, dus dat ze niet hadden verwacht en dat de Heer Jezus dus sliep en zich had. Dan tiba-tiba taufan datang. En toen kwam dus onverwachts die storm. Saudara bisa bayangkan? Kunt u u voorstellen? Ya. Murid-muridnya aja udah berjalan, makan, minum bersama dengan Yesus. Zelfs de leerlingen die al heel lang met de Heer Jezus samen eet, samen drinkt. Ya. Mereka udah dekatan, udah En ze zijn al, ja, ze hebben al de Heer Jezus zelf meegemaakt. Ze hebben hem gezien. Tapi bagaimana reaksi mereka, saudara? Maar hoe was hun reactie op dat moment? Bagaimana, saudara? Di sini dikatakan. Wat hier staat geschreven, wat we net hebben gezien, gelezen. Mereka kaget kan? Men schrok Mereka mengatakan, en men Guru. zei, Ayat ke-38. Guru, engkau tidak peduli kalau kita binasa. ja, vers 38. Maar hij lag achter je. Maar ze maakten hem wakker en zeiden: Meester, kan het u niet schelen dat we vergaan? Mungkin kalau didramatisir ya, saudara. En als we het nog erger maken, dramatischer Salah satu maken, murid-muridnya een van de leerlingen, ja, schudde hem dus. Ja, schudde dan hier, als we het dramatischer gaan maken, schudt een van de leerlingen de Heer Jezus dus wakker. ya. Ya karena kalau enggak mereka mati. Want als ze dat niet hadden gedaan, dan zullen ze allen ten onder gaan. Ditelan ombak. En dus door de golven meegesleurd. Bapak Ibu, Broers en zusters, kalau boleh dikatakan ya, als we het mogen zeggen, itu manusia wajarnya. de mens, de normale van de mens, het normale van de mens. Kita menghadapi keadaan di dalam hidup kita. Wij maken dus problemen en zorgen in ons leven. Keadaan sulit, keadaan masalah, Situaties waarin problemen zijn. yang tidak membuat kita nyaman, Ja, situatie waarin wij dus niet comfortabel daarbij yang voelen. membuat kita terbangun dari tidur kita. En waardoor dus door die situatie wij niet kunnen slapen of wakker worden. Wajarnya manusia memang begitu, En Bapak. dat is het normale van de mens. Jadi
jangan kita bermimpi Dus ga niet denken of droom niet. untuk hidup bebas dari masalah. Denk niet of droom niet van dat wij vrij kunnen leven. Jangan kita mengharapkan bahwa kita Hoop niet ini dat wij bebas dari pergumulan. vrij zal zijn van onze strijd. Itu tidak mungkin, Bapak Dat Ibu. is niet mogelijk. Amin, Bapak Ibu. Amen. Tidak mungkin. Dat is niet mogelijk. Dan kalau banyak gereja-gereja yang mengajarkan, En als er vele kerken leren, atau ada doktrin-doktrin yang of als mengajarkan, er doctrine waarin men leert ya, bahwa mengikuti Yesus dat itu de Heer Jezus volgen, pasti dijamin. ja, dan heb je die zekerheid al, dan ben je veilig. Yang sakit disembuhkan, Zij die ziek zijn worden yang genezen, jadi kaya. zij die arm zijn, die armoede leven worden rijk. Kan banyak kan yang gereja-gereja mengajarkan. En er zijn heel veel kerken. Tuhan beres. Ja, er zijn veel kerken die aan de gemeente meegeven, als je de Heer Jezus volgt, dan ben je helemaal safe. Dan heb je geen strijd, geen problemen. Dan mungkin kalau kita baru bertobat ya nggak En apa-apa. misschien geldt het voor hen, Diajarin begitu. ja, misschien geldt het voor hen die pas tot bekering zijn gekomen, Amin, Bapak Ibu. die dat meekrijgen. Amin. Ya. Tapi kalau kita Maar als yang wij, sudah bertahun-tahun mengikuti die al Tuhan, jaren de Heer volgen, ya, sebenarnya eigenlijk ketenangan hidup itu ya, Bapak Ibu. de rust in onze leven. Ya, ini saya jujur aja. En ik ben heel eerlijk daarin, ik ga daar heel eerlijk in zijn. Itu membahayakan. Dat is dus gevaarlijk. Nah, pada diri semua. En nu is iedereen stil. Saya cuma lihat di Rina yang Ik zie alleen zus Dina. Saya ulangi sekali lagi. Nogmaals, Ya, bahwa ketenangan hidup, die rust of die vrede in onze hidup leven. tanpa masalah, Leven zonder problemen, leven zonder strijd. itu bisa membahayakan. Dat zorgt dus voor gevaar. Itu yang sangat Dat is iblis sukai, Bapak Ibu. Dat is juist dat stuk, daar houdt de duivel van. Ya. Dan ini sangat sayang sekali. En dat is heel erg jammer. Saya ulangi sekali lagi. Nogmaals, Kalau ada ajaran-ajaran dari als er gereja yang leer is mengajarkan, dat leert, ya, seperti ya udah oke aja lah ikut Tuhan Yesus. zo van, ja, het is oké als je de Heer Jezus gaat volgen. Justru Het Bapak is Ibu, juist, broeders en zusters, kalau orang yang mau naik level, als een persoon, als iemand een treedje hoger wil, kalau orang-orang yang merindukan als iemand ya untuk hidup lebih dalam lagi dengan Tuhan, die verlangen heeft om meer in de Heer wil gaan leven, in God wil geloven, en meer Hem wil kennen en weten wie Hij ingin is, lebih lagi mengetahui rencana Tuhan, maar ook meer wil weten de plan van God in het leven, kita pasti akan diacak-acak oleh Tuhan. dan zullen wij zeker door de Heer juist geleerd worden of gemarteld worden, geschud of gemarteld worden, door elkaar geschud worden. Ini bukan teori, saudara. Dit is geen theorie, Ini pengalaman. maar dit is een ervaring. Ini semua yang harus kita alami. Dit is alles, wij allen moeten dit gaan ervaren. Amin, Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Ya. Kalau kita mau lebih dalam lagi dengan Tuhan, Als wij meer in God willen kita mau lagi zijn, lebih meer berlayar bersama-sama dengan Tuhan. samen met de Heer Jezus de pad gaan volgen, Ya, saudara. Tuhan akan pasti dan zal membukakan God kita. zeker ons door elkaar schudden. Tuhan akan Dan zal lebih God lagi zeker mengajar kita. Ons juist meer daarin gaan leren. Tidak ada bapak yang tidak mengajar anaknya. Er is geen enkel vader die zijn kinderen niet leert of de lessen geeft. Mengajar De lessen anaknya itu geeft. bukan untuk menghukumi. En de lessen aan een kind geven, als vader de lessen aan een kind geeft, is niet dat hij Bapak het mengasihi kind wil gaan anaknya. straffen, maar juist dat de vader het kind lief heeft. Firman Tuhan mengatakan, En het woord van God siapa yang zegt, kukasih akan kuajar. wie ik lief heeft, die zal ik gaan straffen. Ya, itu janji Tuhan begitu. Dat is de belofte van God.
Dia nggak mengatakan siapa akan kukasih akan memberkati. Hij zegt niet, wie ik lief heeft zal ik gaan zegenen. Ya memang ujung-ujungnya Aan diberkati het saudara. einde zal men zeker gezegend worden. Tapi berkat kita Maar onze zegen bukan seperti berkat yang dunia is niet tawarkan. de zegen die de wereld aan ons biedt. Keadaan-keadaan sulit seperti De problemen en zorgen yang manusia hadapi itu Die de membuat mens kita ini meemaken. bisa memandang Tuhan, je moet meemaken in het leven is dat wij kita bisa menatap Tuhan, tot God kunnen komen. dan ini adalah momen kondisi yang sangat baik En dit is een moment dat goed is Bapak Ibu untuk mengiring kita om ons daarin, kepada kekekalan. om ons daarin te sturen of klaar te maken voor naar de eeuwigheid. Saya ulangi sekali lagi, Nogmaals. saudara, ya. Kondisi, De momen, conditie of de momenten, ya, keadaan-keadaan sulit. de situaties waarin wij moeilijk, in de moeilijke positie ini zitten, sangat baik. nogmaals, is juist goed. Ini adalah vitamin gizi yang terbaik dari Tuhan. De vitamine dat van God is, dat goed is. Ya, untuk menggiring kita Om ons juist daarin te sturen, masuk ke langit baru. om naar de nieuwe hemel en nieuwe aarde te gaan. Masuk kepada kekekalan. Te komen naar die eeuwigheid. Ya, tidak sedikit memang orang mengatakan, En er zijn maar weinig mensen die zeggen, boro-boro saya mikirkan Tuhan. ja, dat ik God daar helemaal, dat ik God daar over hem ga denken. Mikir rumah tangga aja udah Ja, rumit. te denken alleen maar aan mijn gezin, dat vind ik al heel erg moeilijk. Sambil membaca. Of zwaar. Dat ik zelfs daar moet gaan denken. Banyak orang sedang berfantasi. Dat vele mensen juist gaan fantaseren. Betapa enaknya jika hidup tanpa masalah. Ja, dat vele mensen vaak fantaseren over de leven zonder problemen. Ya, betapa enaknya Hoe fijn het is kalau saya hidupnya nyaman. als ik comfortabel leef. Ya. Padahal itu justru yang berat begitu, saudara. Dat is juist zelfs zwaar. Yang berat itu orang yang sering berfantasi gitu, saudara. Het zware gedeelte is voor hen die juist in die fantasie leven. Ya. Justru orang-orang kayak gitu Juist deze mensen susah masuk surganya. voor deze mensen is het heel moeilijk om in de hemel te komen. Beratnya hidup, Het zware leven ya, beratnya hidup itu bukan pada masalah-masalah yang sedang kita hadapi. is saudara. niet, het zware leven is niet de problemen en de zorgen die in ons leven, dat we die moeten Banyak meemaken. orang kan memandang Vele mensen denken, ja, het leven is heel zwaar, het is moeilijk. apalagi kalau kita sedang saat ini dihadapi dengan Laat staan. dunia yang ya udah nggak tahu lagi mau kemana ya Bapak. Laat staan dat de wereld waarin wij nu leven, die niet weet welke kant op gaat. Di pagi saya Vanmorgen bangun, werd ik saya wakker lihat di berita en zag ik het nieuws bahwa Amerika dat Amerika tadi malam sudah menyerang Iran. gisteravond Iran had Sudah aangevallen. menyerang Iran itu artinya Iran heeft aangevallen, dat wil zeggen, Amerika udah terlibat saat ini. Amerika neemt al deel in dat oorlog. Ya, kita nggak tahu mau nanti En we weten niet kemana ya Bapak Ibu. waar de wereld heen gaat straks. Tapi ya kita tetap berdoa Maar we blijven bidden supaya orang-orang opdat mensen, yang penting-penting ini de belangrijke mereka mensen, juga bertobat. dat zij ook tot bekering zullen komen. Karena memang orang-orang yang saat ini ada di pemerintahan Want juist de mensen die in die regering zitten, ja, die zijn allemaal niet goed bij hun hoofd. pada gila semua. Niet goed in hun hoofd. Ya, dan kita doakan En mereka wij gaan bidden voor Tuhan hen, berikan hikmat. hun die wijsheid zal geven. Ya. Ya, karena mereka kan juga yang udah ada pemerintahan itu kan Want de kayak presiden regering, kan zoals de presidenten, mereka udah nggak mikirin lagi zij denken generasi niet meer setelah aan kita ya. de generaties dat na ons komen. Yang penting sekarang mereka bilang, Het belangrijkste voor hen is, Saya punya kuasa. ik heb de macht. itu bilang iblis saudara ya. Ja, dat is de duivel. Ya. Jadi beratnya hidup Het zware bukan leven pada masalah-masalah yang kita is sedang niet de problemen waarin wij moeten meemaken of de strijd in ons hadapi. leven. Beratnya hidup Het zware leven ketika Tuhan itu mau merembukan is dat wanneer God kedagingan kita. ons vlees willen daarin gaan bewerken. Itu yang sukar saudara. Dat is juist het Itu yang berat. dat is het zware. Ya.
Bagaimana Tuhan En hoe God mengajar kita, ons leert. bagaimana Roh Kudus setiap hari mengingatkan kita. Hoe de Heilige Geest voortdurend elke dag ons daaraan herinnert. Ivan, hati-hati. Ivan, wees voorzichtig. Jangan mikirinnya enggak. Denk niet aan de dingen, Ayo berdoa. aan onzin dingen, maar Ayo baca Alkitab. ga de Bijbel lezen. Kan daging kita maunya nonton TV. Het vlees van ons wil de televisie kijken. Amin Bapak Ibu ya. Amen, broeders en zusters. Apalagi udah capek pulang kerja. Helemaal als we moe zijn en komen van het werk. Suruh baca firman. En dan moeten wij naar het werk en dan zijn we moe en dan wordt ons gevraagd om een Bijbel te lezen. Ada kalimat mengatakan En er is een gezegde dat zegt bahwa batu itu dat het steen gampang is dihancurkan, makkelijk om het te vernietigen, tetapi watak manusia maar de karakter van de mens, itu tidak mungkin dipatahkan. dat is onmogelijk om het te verbreken. Tidak mungkin. Dat is onmogelijk. Ya. Tidak mungkin. Het is onmogelijk Watak karakter dat de karakter terikat van de mens, dat al helemaal vastgeklemd is in de mens. Zeker mensen die denken dat ze bedweters zijn of die hoogmoedig zijn. Mereka mana mau diajar. Deze mensen willen helemaal niet dat iemand hen gaat leren. Het is juist heel moeilijk wat betreft deze mensen. Jadi Dus ketika Tuhan mengizinkan badai, tofan datang dalam hidup kita, wanneer God ons die storm en die golven in onze leven toelaat, broeders en jangan zusters, kita mencurigai Tuhan. dan moeten wij dus niet verzetten. Jangan kita berprasangka ke Tuhan. En Tuhan, aku udah setia mengikut Engkau. En dat we tegen God zeggen van Heer, ik heb u al gevolgd. Ya kan? Aku sudah melayani Engkau. En ik dien al. Tetapi kenapa Engkau masih mengirimkan Maar masalah-masalah? waarom, ondanks dat, waarom stuurt u dan nog steeds die storm en die golven? Kenapa pelayanan kita kok nggak mulus jalannya, nggak En waarom lancar? is die bediening van ons loopt niet vlot? Kalau Tuhan ya saya percaya sudah kalau En ik kita geloof, mau lihat pelayanan di sini als wij hier lancar, in de mulus, bediening, als wij hier de bediening zien dat het allemaal heel running well is, kita bisa jadi sombong. dan kunnen wij daardoor dus hoogmoedig worden. Kita bisa bilang oh dia Dan kunnen we zeggen, kijk, GSKI Rotterdam, baru dapat keyboard we lagi. hebben een nieuwe keyboard gekregen Iya, kita ada tempat tetap di en sini. we hebben een vaste plek. Iya kan? ada gereja-gereja yang masih En er zijn pindah-pindah sudah. kerken die nog steeds gaan Masih sewa sana verhuizen. sini. Dan kita tetap ja. sini terus. Dus elke gebouwen huren. Kita tetap terus. En wij blijven gewoon op één Tergantung. plek. Het hangt af. Kalau sewanya masih tetap dibayar terus ya kita tetap terus sudah. Kalau satu waktu nggak kebayar lagi sewa kita juga harus pindah. Het hangt af als wij dus de huur betalen. Als we het niet doen, dan moet Tapi paling nggak kita masih punya atap, masih ada. Maar in ieder geval hebben wij dus een dak over ons hoofd wat betreft voor de dienst. Susah loh cari gedungnya. Het is heel moeilijk om een gebouw in Rotterdam te zoeken. Tapi bisa kalau kita udah banyak orang datang. Maar het kan dat als er vele mensen komen en alles is goed, Ya, kita akan sombong. dan worden wij dus hoogmoedig. Makanya Tuhan kasih kita pelan. En daarom geeft en laat God het toe dat het stap voor stap doen. Mengizinkan En vaak Orang datang ke sini. en soms dan laat God de mensen toe in ons, in de gemeente. Kadang-kadang bawa masalah. En soms brengt het problemen in de gemeente. Iya kan? Bukannya tambah gereja maju, tambah mundur. Begitu saudara caranya Tuhan. Niet dat de kerk steeds hoger gaat, maar juist die problemen blijven. Zo gaat God te werk. Ya.
Tetapi melalui badai, Maar juist door die storm taufan hidup en die kita, golven in masalah ons pergumulan, leven, saudara, de strijd en de problemen ini in ons leven, mendatangkan berkat kekal. dat zorgt dus, dat komt dan die zegen, eeuwige Ini zegen. membawa kita En dat berkat brengt abadi. ons een eeuwige Ya. zegen. Jadi jangan kita hanyut oleh masalah Dus we kita. moeten niet mopperen of zeuren over onze Jangan kita problemen. cemas menghadapi pergumulan En itu. ook niet de problemen zorgen in onze Kita leven. harus memandang kepada kedahsyatan Tuhan. Wij moeten ons juist zien naar de glorie van God. Kita harus lebih lagi menyadari, En bewust worden ya, memahami en weten bahwa Tuhan itu mengendali, dat God Dia mengontrol segala sesuatu. alles een controle heeft. In alles controle heeft. Tuhan lebih besar dari apa yang kita duga, Bapak Ibu. God is groter dan wat wij zelf moeten meemaken. Allah lebih dahsyat dari apa yang kita God is perkirakan. meer dan wat wij juist daarin denken. Nah, saya juga untuk mengundang Bapak Ibu En semua, ook ik saudara, nodig u allen uit. juga saudara yang ada di Ook rumah. zij die ons volgen thuis. Kita mengubah paradigma kita. Laten we ons denkpatroon daarin veranderen. Dan kita mengakui En toegeven bahwa dat God, Allah yang kita sembah, God die wij aanbidden, Allah yang juga disembah oleh Abraham, Ishak, Yakub, die ook aanbeden wordt door Abraham, Isaac en Jacob. Allah yang membelah laut kosong, God die de Rode Zee doormidden heeft gebracht. Allah yang menutup mulut singa, God die juist de mond of bekken van de leeuw heeft dichtgedaan. di kandang singa, In de di mana leeuwenkuil, Daniel waar saat itu ada di Daniel kandang itu op ditutup dat moment was, in die leeuwenkuil. Allah yang mengutus anak tunggalnya Tuhan Dat Yesus, God zijn enige geboren zoon had gezonden. Allah yang sama De God die hetzelfde, hari ini, pagi hari ini juga hadir di tengah-tengah. de God die dezelfde is van toen en maar ook nu is. Ya, Bapak Ibu, Broeders en zusters, harus kita lebih lagi mengakui we moeten meer kebesaran kedahsyatan. toegeven aan de grootheid en de geweldigheid van God. Oke, kalau tadi kita nyanyi, En daarom dat we net hadden Allah gezongen. kekuatanku, U bent mijn kracht, batu karangku, mijn steen, stenen aku tak rots. akan goyah. En dat ik niet heen en weer gesleurd word. Amin, Bapak Ibu. Ya, Amin. dan ini yang akan kita bawa. En dit is wat wij meenemen. Ya, yang kita akan bawa di dalam perahu hidup kita. Het meenemen in onze boot van het Jadi, leven. sewaktu kita akan diserang oleh badai, Dus wanneer die storm of die grote golven in ons komt, in ons leven. jangan kita memperhatikan air yang melebur masuk di dalam Ja, perahu. geef dan op dat moment geen aandacht aan dat golf of dat water dat in het boot van onze leven komt. Kalau kita kecipratan air, ya nggak kecipratan masalah ya nggak Pak? Als dat komt, ja, dat is niet erg. Amin, Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Jangan langsung tiba-tiba. En niet denken van, oké, Kita nggak mau jadi orang Kristen gitu. wij willen niet zulke christenen zijn. Tapi kita mau tetap Maar wij willen juist bersama-sama dengan Tuhan Yesus. samen met de Heer Ya, Jezus. karena Dia adalah Allah yang selalu menyertai kita. Want Hij is een God die altijd over ons Tidak gaat. akan meninggalkan kita. Hij zal ons nooit verlaten. Amin. Amin. Haleluya. Saya undang Melissa, Ik nodig Melissa en Andreas uit om dan naar kita voren te komen. proklamasikan pada En hari wij ini. proclameren het vandaag. Kita katakan, En wij zeggen, Engkaulah kekuatanku. U bent mijn kracht. Ini sebagai doa. Haleluya. Bapak, kami mengucap syukur, terima kasih Vader, wij danken U atas firman yang sudah voor kami dengar. het woord dat wij mogen horen. Oh, betapa bangganya kami Hoe memiliki Allah trots seperti zijn wij dat wij een God hebben zoals U. Engkau. Allah yang selalu mempedulikan umat. Een God die altijd ons zijn volk geeft. Kami mengucap syukur, terima En kasih wij danken U daarvoor. bahwa kami dapat mengatakan Engkaulah kekuatan kami. U bent onze kracht. Engkaulah tempat perlindungan U kami. bent onze rustplaats. Engkaulah batu karang kami. U bent onze steenrots. Satu-satunya pertolongan kami hanya datang dari Engkau. Hulp dat alleen van U komt. Dan saat ini materialkan firman-Mu En dalam setiap Heer, kehidupan kami. dat U woord dat moet werkstellen in onze leven. Sehingga sewaktu kami berlayar bersama-sama dengan Dat wij samen met U die weg gaan bewandelen. kami tidak melihat kiri kanan En dat wij situasi niet kami. links en rechts of de situatie dat Walau is in badai onze leven. menerpa, Ook al komt er een storm ombak in, dahsyat datang di dalam of een hidup grote
Haleluya. Mati akan firman-Mu, Roh Kudus tolong kami ya Tuhan. Heilige Geest, dat u ons daarin helpt. Juga teman-teman saudara-saudara kami yang saat ini En ook zij di dalam pergumulan hidup, in die strijd zitten. kesehatan, De rumah tangga, gezondheid, het gezin. apapun yang mereka saat ini sedang hadapi. Wat men ook moet meemaken in hun leven. Dan biarlah melalui firman-Mu yang En sekarang dat ini door dengar, het woord dat wij mogen horen, kami tetap memegang tangan-Mu ya Tuhan. uw handen steeds blijven vasthouden. Kami tidak akan goyah. En dat wij niet heen en weer beslingerd worden. Kita bangkit diri, Laten we allemaal gaan opstaan sebagai doa kita. en zingen het lied. Katakan Engkaulah kekuatanku dan Engkaulah
bersolek dan murah. Allah yang dengan murkanya membunuh musuh-musuh orang Israel. Dan Allah yang meruntuhkan tembok Yeriko. Allah yang menyelamatkan bangsa Israel. Allah yang mengirimkan anak tunggalnya Tuhan Yesus. Yang mengirimkan Roh Kudus untuk memenuhi saudara dan saya. Dan dia ada di tengah-tengah kita. Jangan meremehkan Tuhan. Mari kita bertobat Bapak Ibu. Kita pandang kemuliaan. Kita takut. Kita gentar oleh karena kekudusan. Dan saudara tidak akan pernah menyesal apa yang saudara benar pagi hari. Dan ini yang Tuhan inginkan pagi hari. Percaya dan bersandarlah kepada Tuhan. Bukan melihat kemuliaan. Mari Bapak Ibu kita naikkan tangan kita katakan haleluya. sampai